serviter, enn servant du Seigneur. Kot vreman, kouma laparol de Die dir nou koumsa, et vous êtes la lumière, vous êtes le sel de la terre. Eski vreman nou kapav vinn vreman sa sel e lalimier dan se mond, dan sa lil Moris la? Amen. E se matin, nou le dir zot mersi pou zot prezans. Aleluya, tou seki finn reponn prezan, e nou le dir zot mersi. E se matin, aleluya, mo krwar ki Die ena enn plan pou sakenn de nou. Die ena enn parol pou sakenn de nou. Kouma sak fwa mo dir, Die fer tou kiksoz par so parol. Right? San laparol Bondie dan nou lavi, nou pa pou kapav avanse. Si nou rod fer kiksoz par nou prop zefor, kelkepar nou pou gogne, nou pa pou kapav avanse. Me Die, li fer tou kiksoz par so parol. Dan Zan sapit 1er, li dir, tou finn kree par so parol, tou finn fer par so parol. Nou lavi, li baze lor laparol de Die. Right? E tourn akote nou frer, nou ser, se matin, dir li, Die ena enn parol pou twa se matin. Aleluya. Gloire à Jésus. Le Seigneur beni zot. Aleluya. E mintnan, nou pas laparol au paster Sam ki pou amenn e pou explik zot kouma nou bizin vreman shake the salt. Amen. Amen. Aleluya. E les vreman, aleluya, nou pran, zot pou trouve dan zot liv, sakenn gagn bann liv lor latab, hein. E si nou bizin kopi ankor, e fer nou kone, nou pou fer bann zafer par deryer, e si mank bann kopi, e li pou donn zot ankor. Ok? Gloire à Jésus. E les nou met nou debout, nou ouver priyer se matin. Aleluya. Gloire à Jésus. Merci Seigneur. Alléluia. Papa, dans le nom de Jésus, Seigneur, ce matin, je dis merci, Seigneur, pour ta présence, Seigneur, au milieu de nous, Seigneur. Saint-Esprit, prends ta place, Seigneur. Alléluia. Et nous prions, Seigneur, ki to donn, Seigneur, chacun de nous, Seigneur, ce matin, Seigneur, ta parole, Seigneur. Et mo dir, rien de nous, Seigneur. Rien de nos pensées, Seigneur. Rien de ce qui nous envie, Seigneur, mais nous le dire seulement toi, Seigneur. Nous humilier nous-mêmes devant toi ce matin, Seigneur. Servi nou lintelizans, Seigneur. Servi nou labous, nou lalang, Seigneur, pou koze, Seigneur, ta parole, Seigneur. Oh oui, Saint-Esprit, prends ta place, Seigneur. Bénis tout un chacun, Seigneur. Amène transformation, Seigneur, délivrance, Seigneur, changement, Seigneur. Par la puissance du Saint-Esprit, Seigneur, ce matin, nous prions. Seigneur, nous prions, Seigneur, que tu bénis tout un chacun, Seigneur, dans le nom de Jésus-Christ. Amen. Amen. Alléluia. Maintenant, je passe la parole à Pasteur Sam. Alléluia. Gloire à Jésus. Ce matin, pou antann laparol de Die ce matin. Tou kiksoz nou koumans par laparol. E se laparol, se ki sanz nou, transform nou. E se laparol osi ki Zezi limem, parski dan Zan sapit 1, verse 1, je crois que au début, il y avait la parole et la parole est devenue chair. Donc, ce matin, le thème de ce matin, c'est sel et lumière. Les nou priye avan ki nou pran laparol. Amen. Papa, dans le nom de Jésus, Seigneur, ce matin, nous rendons toi grâce, nous remercions toi, nous bénissons ton Saint-Nom, Seigneur. Nous te remercions pour le privilège que tu donnes chacun de nous, Seigneur, pour venir devant le trône de la grâce, pour écouter ta parole, Seigneur. Oui, Seigneur, mon Dieu, ce matin, je place cette réunion entre tes mains, car tu es Alpha et Oméga, tout commence par toi, et termine par toi, Seigneur, mon Dieu. C'est toi, Seigneur, c'est ta parole, Seigneur, qui peut transformer la vie. C'est ta parole, Seigneur, qui peut changer nous, Seigneur. Nous place nous-mêmes ce matin entre tes mains. Seigneur, mon Dieu, ce matin, c'est pas un homme qui peut causer, mais c'est toi qui peux causer. Merci pour ta grâce ce matin. Dans le nom de Jésus, nous disons. Amen. Amen. Ouver la Bible dans Matthieu chapitre 5, verset 13 jusqu'au 18, nou pou lir sa ce matin. La parole de Dieu dit, Jésus qui dit, vous êtes le sel de la terre, c'est-à-dire vous et moi, nous sommes le sel de la terre, du sel. Mais si le sel perd sa saveur, avec quoi la lui rendra-t-on ? Au verset, il ne sert plus qu'à être jeté dehors et foulé aux pieds par les hommes. Si vous êtes la lumière du monde, une ville située sur une montagne ne peut être cachée. 15. Et on n'allume pas une lampe pour la mettre sous le boisseau, mais on la met sur le chandelier et elle éclaire tous ceux qui sont dans la maison. Que votre lumière luise, en anglais c'est shine, ainsi devant les hommes, afin qu'ils voient vos bonnes œuvres et qu'ils glorifient votre Père qui est dans les cieux. Donk, ki Lesegner pe dir nou? Lesegner pe dir nou ce matin, vous êtes le sel de la terre. Setadir, nou tou ki la, nou tou ki krwayan, nou tou ki finn aksepte Lesegner Zezi Kris, nou tou ki krwar ki Lesegner Zezi Kris finn mor lor lakrwa pou nou, e ki apre trwa zour li finn resisite, e apre ki 40 zour devan tou bann temwin, li finn monte dan lesiel, e azordi li pe asiz à la droite de notre Père, li pe intersed pou sakenn de nou. Ce même Jésus, notre Sauveur, li dir nou tou, vous êtes le sel de la terre. E li dir osi, vous êtes la lumière du monde. Seki nou pe fer ce matin, frer e ser, pena nanye de relizion, pena nanye de denominasion, dan ninport ki asanble ou ete, Lesegner Zezi Kris pe dir nou tou, vous êtes le sel de la terre. Amen. Vous êtes la lumière du monde. Mo le ki ce matin, zot konpran sa bien, le but de ce matin, de cette rencontre, ki nou tou nou konpran ki nou ete, ki nou ete, e ki Zezi limem finn dir nou nou ete, e ki nou bizin ete devan lezom sur cette planète Terre. Setadir ke nous sommes le sel de la terre. Donk, kan nou konpran disel, mo ti le ki ce matin, mo pou met boukou lanfaz, e dayer, pandan set rankont dan lazourne, nou tou bann fasilitater, bann formater, zot pou met lanfaz boukou lor disel e lalimier. E ce matin, laparol de Dieu dir nou, vous êtes le sel de la terre et la lumière du monde. Bon, ki savedir disel? Disel, li ena trwa karakteristik. Trwa kalite disel ena. Disel, se dabor li pir. Ek disel, ou kapav dezinfekte boukou kiksoz. Disel, li pir, disel, li reprezant lapirte, lasintete. Disel, mo rapel nou ti al Rodrig lane pase, zot konserv boukou kiksoz. Disel, kan fini lapes pwason, zot fini lapes zot orit, zot met li dan dilo disel, zot met li sek. Kifer? Parski disel, li konserv bann kiksoz. Dan nou lepok avan, pa ti ena frizider. Vwala kouma nou bann gran dimoun ti pe konserv bann pwason, bann pwason sounou, bann pwason lezil, bann pwason, bann ourit, bann ninport ki kiksoz ti pe konserv li. Disel, li osi, si dan enn kari pena disel, mo pa kone si pou manz sa kari la. Mem kan to malad, ou kapav malad, me pou kontan enn ti gout disel ladan. Kifer? Disel, li aport lasaver. Donk, frer e ser, ce matin, Zezi pe dir nou koumsa, ou enn disel. Eski ou enn personn pir? Eski ou enn personn ki kapav konserv ou prop lekor, ou prop lavi kont bann kiksoz de koripsion? Eski ou enn personn ki aport lasaver, ki amenn donn gou dan lavi lezot dimoun? Se sa disel la ki nou pe koze ce matin. Se sa disel la ki Zezi inn dir nou, ou bizin ete. Vous êtes le sel de la terre. Vous êtes le sel de la terre. Donk, eski dan ou panse ou pir? Eski seki ou panse, samem ou pou koze? Eski dan ou parol, ou pe donn enn parol dankourazman dan lavi de lot dimoun, de ou prosin, de ou vwazin? Eski ou enn disel dan ou prop fami? Eski ou pe aport gou dan lavi ou zanfan? Eski antan ki enn mari, ou enn disel pou ou madam? se wi, non? Omwin Daniel dir amen. Amen. Daniel, pa mwa tro boukou di se wi, hein? Modération. Ouais. Amen. Amen. Donk, deziem kiksoz, disel, li prevenir nou kont bann kiksoz pouritir de ce monde. Donk, enn disip, enn disip de Zezi, li kapav retard lakoripsion dan sa lemond ki nou pe viv la. Amen. Amen. Eski zot bien konpran mwa se matin? Enn disip de Zezi Kris, li kapav retard koripsion dan sa lemond ki nou pe viv la. Bon, mo fek dir, disel, li osi enn lasezonnman, li aport lasaver. Me enn disip de Zezi, li fer enn lefe. An angle, se powerful effect. Enn lefe pwisan dan ou lakaz, dan ou vwazinaz, dan ou lie de travay e dan ou pei. Enn disip de Zezi, li ena enn pwisans ki li sarye. Enn disip de Zezi, li ena enn lonksion ki li sarye. Enn disip de Zezi, li sarye laparol de Die ki e le sel. Enn disip de Zezi, li sarye enn laparol ki ankouraz les uns des autres. Ena enn minister ki apel le minister d'encouragement. Donk, frer e ser, se matin, mo bi, le travay se matin ki Bondie apel mwa se matin pou fer, se fer ou reflesi. Eski ou enn disel? Seki Zezi pe atann de ou, de mwa. Zot tro serye se matin la. Personn pa pe riye se matin la. Disel, li osi, kouma dir, antiseptik. Sa ve dir, lepok pa ti ena Dettol. Lalkol, mo kone ti ena. Me li pe dir ou ki disel, li osi, mwa, mo rapel kan mo ti pe gagn douler ledan, mo mama dir mwa koumsa, "To kone, pran dilo disel, to gargarize." Me ou al kot dantis aster la. Aster la, la, lemond. Ou al kot dantis. Li pe dir ou koumsa, be kan ou fini ras ledan, kan li pe santi segne, be kontigne lelandime, fer enn soz avek dilo disel, apre ou zete. Gargarize. Mersi, Nico. Amen. Li vre, mo dir, hein? Ziska ler, disel, li pwisan. Disel, li pwisan. Kifer li pwisan? Parski yer, azordi, eternelman, nou Die pa'nn sanze. Kan Die finn dir ou disel, so parol li ankor parey, li pwisan. Amen. Amen. Alelouya. Enn disip de Zezi, li kapav intersed pou lekont dot personn. Enn disip de Zezi, enn disel, li pa get li, li aret get li. Li arete dir mwa, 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 mwa. Enn disip de Zezi, li kapav intersed, setadir li kapav priye pou enn lezot dimoun. Li kapav, li get lintere lezot dimoun plis. Enn disip de Zezi, kan ou vinn enn krwayan, tou ou lepase finn lave par le sang de Jésus. Amen. Li dir ou, vous êtes devenus une nouvelle créature. Sa nouvel kreatir la, pena mwa, parski ou mwa, ou finn fini donn li dan lame de Zezi. Zezi pran mwa, li pran mo lavi, li krisifie li lor lakrwa, li antere, li anter sa mwa la, ki li donn mwa, li donn mwa so pwisans de rezireksion, sa lavi, lavi an abondans. Amen. E sa lavi an abondans la, pena mwa ladan. Amen. E se sa Zezi Kris pe dir, kan lerla mo kapav priye pou enn lezot dimoun, mo kapav zene pou enn lezot dimoun. Konpran sa bien. Konbien personn se matin enn krwayan pe fer sa? Konbien se matin, kan nou pe priye, nou pe met nou leker ladan? Nou pe met nou leker pou priye. Nou pe met nou leker pou zene pou lezot personn, afin ki li kapav delivre, li li kapav donn so leker pou Lesegner. Amen. Se sa Zezi Kris pe dir nou se matin. Se matin, nou pa pe koz okenn de relizion. Pena okenn de pantekotis, pena okenn de lasanble, pena nanye, nou pe koz seki Zezi Kris pe dir se matin. Se Labib, laparol de Die. Kone disel, li kapav res mwin, sa ki siantifik finn fer bann resers, li kapav res mwin de 21 degre santigrad konzele. E disel, kan ou osi bwi li, met li dan ebulision, li kapav fer ziska 1460 degre santigrad. Dan lavi enn krwayan, dan lavi enn disip, ena bann le o e le ba. Kouma Zezi Kris dir, lavi kretienn, se pa mars lor tapi rouz sa. Ou ena enn pri a peye pou sa. Tou kiksoz, ou ena enn pri a peye pou sa. Enn travay ki ou bizin fer pou sa. Ou bizin fer le swa. Me lezour ki ou finn fer le swa, ou bizin kalkile ki dan lavi ki Zezi Kris finn apel ou la, ena le o, ena le ba. Dimoun pou rezet ou. Dimoun pou persekit ou. Dimoun pou mal koz ou. Dimoun pou tortir ou. Parey kouma Zezi Kris finn mor lor lakrwa. Malgre ki zot pe fer li tousala, me Die zame pa finn kit li. Die pa finn abandonn li. So Papa pa finn abandonn li. Li pa finn rezet li. Me lerla, malgre ki bannla finn tortir li, finn dir tousala, li ena ankor kouraz pou dir lor lakrwa, "Père, pardonne-leur, ils ne savent pas ce qu'ils font." Konbien personn zordi kretien pou kapav dir parey kouma Zezi, dir, "Seigneur, pardonne-leur, ils ne savent pas ce qu'ils font"? Okontrer, zordi, kretien pe plis kritike zot kamarad kretien, ser e frer dan legliz. Pe fer palab dan legliz. Pa sa ki Zezi Kris finn apel nou. Zezi Kris finn apel nou pou et enn aport lasaver, aport larekonsiliasion. Si li finn mor lor lakrwa, parski nou, nou ti finn perdi. Nou ti finn perdi. Lamor di Kris sur lakrwa, se pou ramenn nou, pou rekonsilie nou avek Leper, e li finn donn sakenn de nou le minister de la rekonsiliasion. Amen. Le bi zordi ki nou finn reini, se par lagras Bondie. Die finn oule se matin fer ou ekout sa mesaz la. Mo kone ou paster, plizier paster, momem plizier fwa mo finn pres sa, mo finn parl boukou lor la. Me se matin, Die pe rapel nou ankor de nou bi lor sa later la. Li dir nou, "Vous êtes le sel de la terre et la lumière du monde." Amen. Donk, enn disip de Zezi, li bizin amenn enn lavi de disiplinn. Amen. Ou bizin disiplinn oumem. Ou bizin aret vinn tar reynion. Ou arete fer retar reynion. Ou kone kan ou pe vinn reynion, Die ena enn parol pou ou. Amen. E kan Die ena enn parol pou ou, enn sel parol, li sanz ou lavi, li transform ou lavi, ou lavi sanze. Pa le paster ki pou sanz ou lavi, se Zezi. Taler ou pou ekoute, se Zezi ki pou sanz ou. Se Zezi, se li le transformater de nou lavi. Ena enn lot kiksoz ankor, disel, li transparan. Disel, tou pe get mwa, mwa, mo pa kone kouma dir. Disel, li transparan. Enn disip de Zezi, li pa kapav kasiet nanye. Enn disip de Zezi, so lavi, li bizin transparan. Ou pa kapav amenn enn lavi, enn lot lavi deor, e apre ou vinn dan legliz, ou amenn enn lot lavi. Dimans, tou dimans, tou le dimans ou vinn legliz, lasemenn ou amenn enn lot lavi, dimans, alelouya, ou pe danse, ou pe tap lame. Sa pa li sa, pa sa ki li pe dir. Ou lavi, ou pena pou kasiet nanye. Enn sel lavi, Zezi Kris. Enn sel lavi, Zezi dir koumsa dan Zan 14:6, « Je suis le chemin, la vérité et la vie. Nul ne vient au Père que par moi. » Enn sel dimoun dir ou sa. Dan Bhagavad Gita pena, dan Koran pena, dan lezot filozofi pena, enn sel personn ki dir, « Je suis le chemin. » E enn sel personn dan listwar de limanite finn mor, apre trwa zour, li finn resisite. Amen. Enn sel ena sa. Pena Mohamed, pena Bouddha, pena personn. Amen. Enn sel nom ena, Zezi Kris, ki odesi de tou le nom. Amen. Amen. Nou kapav dir tre for Lesegner se matin. Mintnan, sa disel la inn polye. Sa disel la inn gate, ki ou fer? Li initil, ou bizin zet li. Wi, non? Donk, fer atansion, pa les ou lavi polye, pa les ou lavi polye, e si ou lavi polye, ki pou arive? Ou pou vinn enn personn initil e ou pou vinn enn danze kot ou kapav gat lezot bann kretien, krwayan. Met lalman la zot se matin? Amen. Fer bien atansion. Donk nou bizin veye, demeurer en moi. La, ki demeure an li, e li pou demeur an ou. Dan ki ou pou demere? Dan so parol. E so parol li an mwa. So parol li an mwa. Amen. Amen. Kan so parol li an mwa, mo kapav fer bann kiksoz ki zis seki inposib a lom, mo kapav fer li avek led de Die. Amen. Amen. Lot li dir nou koumsa, vous êtes la lumière du monde. Vous êtes la lumière du monde. Lalimier, li ena trwa kalite. Trwa karakteristik lalimier ena. Premierman, lalimier, li tir nou depi dan nwarte. Lalimier, li tir nou depi dan nwarte. Lalimier, li disip lobskirite. Kan nou ena lalimier la, nou, lalimier, li koumadir enn tors, li koumadir enn lalanp ki ekler nou semin kot nou kapav marse. E laparol de Die, li koumadir enn lalanp ki montre nou ki bizin fer, ki pa bizin fer dan nou lavi de toulezour. Lalimier, li osi enn gid, li diriz nou. Si pena lalimier, mo pa kone, dan mo lepok, mo aprann ek lalanp petrol. Ankor paster Edouard kapav kone ek lalanp petrol, nou aprann. Nene bien nwar, hein? Apre labouzi, labouzi vinn enn lix. Hein? Zordi, imazinn ou kan ou pena sa elektrisite la, ki ou fer? Ou pa kapav fer nanye. Me dan sa nwarte ki nou ete la, dan sa nwarte la, ou kapav marse si ou ena Zezi an ou. Amen. Zezi pa'nn kit nou orfelin. Zot kapav dir Zezi, li mor, li mont dan lesiel, me li dir li pa pou kit nou orfelin, li pou donn nou Lesintespri, e Lesintespri, li la zordi. Amen. E Lesintespri, so travay dan nou lavi, se li gid nou, li ansegn nou laparol, le mister kase deryer sak parol, li gid nou, li diriz nou, kot pena semin, li montre nou semin. Amen. Se lemem Lespri ki ti ek Zezi Kris, se lemem Lespri ki la se matin. Amen. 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 Enn limier, li osi dan losean, ena bann lighthouse, sirtou Albion, bann lafami Albion, laba zot konn bien lighthouse. Ena lighthouse, zot kone ki lighthouse? Far. Enn far, nou demann far, ena far loto osi, hein? Ena far motosiklet, tou. Mo pe koz, kan bann navigater dan lamer, hein, kan zot pe diriz enn bato, enn gran bato oubien ti bato, me depi lor later, zot trouve ki ena enn lalimier, enn lalanp ki fer koumsa, donn signal. Donk, li montre, li dir sa, fer atansion, ena enn danze par la. Fer atansion, li bizin get bien so direksion, parski li pa kapav al plis ki sa. Donk, lalimier, trwa kiksoz, lalimier, li disip lobskirite, lalimier, li enn gid, e lalimier, li osi enn signal dalarm. Amen. Amen. Bon, se matin, les mo dir zot se matin, kifer zot la se matin? se matin, kouma John Maxwell dir sa, pour assaisonner le sel et faire ressortir les saveurs divines sur cette terre. Si vous perdez votre goût salé, comment les gens goûteront-ils la piété ? Vous avez perdu votre utilité et vous allez vous retrouver à la poubelle. Et voici une autre manière de le comprendre. Vous êtes là pour être la lumière qui apporte au monde les couleurs de Dieu. Dieu n'est pas un secret qu'il faut garder. Nous allons porter cette lumière publique. Amen. La faire voir comme une ville au sommet d'une colline. Si je fais de vous des porteurs de lumière, vous n'imaginez pas que je vais vous cacher sous un seau, n'est-ce pas ? Non, je vais vous mettre sur un pied de projecteur. Maintenant, je vous place là, au sommet de la colline, sur un pied de projecteur. Alors, brillez, ouvrez vos maisons, vivez votre vie en faisant preuve d'une grande générosité. Ouvrez-vous aux autres, vous allez encourager les gens à ouvrir leur cœur à Dieu, ce Père si généreux qui est au ciel. Amen. Pas ce matin, pou terminn par la mem. Bann lezot formater pou vini apre mwa, nou pou koz boukou sur le sel de la terre. Zot pou trouve ki nou finn donn sakenn, pa finn kapav donn sakenn enn livre, nou finn donn par fami enn livre, e nou pou travay atraver sa livre la. Nou pou travay ansam atraver sa livre la. Zot swiv sa tre atantivman se matin. Le but, mintnan, ou pa kapav, antan ki krwayan, ou pa kapav gard sa Zezi la zis la. Antan ki krwayan, ou bizin kapav ale, amenn lezot, donn sa Zezi ki finn sanz ou lavi la. Se matin, nou pou fer ou reflesi lor la, reflesi lor oumem. Nou, se la se matin, nou pa la se matin, nou pa reini pou koz bann zafer bann lezot dimoun. Se ou avek le Seigneur. Amen. Mwa se matin avek le Seigneur. Amen. Le Seigneur finn apel mwa, li pa pou sa, Sam, to enn disel e lalimier. Mo rapel ki sa, mo rapel bien, malgre ki mo ti dan le couloir de la mort, malgre ki mo ti dan prizon, mo bann zour pe konte. Me Zezi Kris finn tir mwa depi laba, finn tir mwa depi dan le couloir de la mort, pandan tou se zane, pandan 23 an dan prizon, Die finn fer mwa vinn enn disel e lalimier. Amen. Mem bann prizonie, boukou prizonie finn aksepte le Seigneur. Lot prizon finn aksepte le Seigneur. Rapel bien ki apot Pol finn fer dan Actes chapitre 16. Crois seulement, toi et ta famille, tu seras sauvé. Mintnan, boukou bann, mo pe dir trwa ou kat personn, bann gard prizon finn aksepte le Seigneur. Die finn servi mwa malgre kot mo ti ete, ti amenn mwa, fer mwa vinn enn limier. E se matin, sa lonksion, pandan tou se zane, pa zis laba, mo pe servi le Seigneur o nivo internasional. Mo pe servi le Seigneur tou mo lavi, mwa ek mo madam, nou tou, nou pe donn le Seigneur. E sa lonksion ki Die se matin, pandan tou se zane ki finn fer mwa vinn enn disel e lalimier, sa lonksion la, li la se matin. Amen. Li pa par azar ki zot pe zwenn mwa se matin. Li pa par azar, li pa par aksidan ki zot pe zwenn nou isi dan AFM. Le but isi ki nou finn zwenn AFM, se nou, le but, se ki zot devlope, zot grandi, zot vinn parey enn disel, enn limier dan sa lemond de teneb la. Amen. Amen. Se matin, nou aplodi tre, tre for le Seigneur se matin.